lubaran. Wala, tulog sila. Natutulog ang guys. Nagtatakan sila eh. Natumba yung isa nila. Cheer niyo go. Sabihin niyo go kayo na. Go mahal. Go mahal. Nice one. Nice! And for gold, move your flag from FA85. Congratulations. Laging ganun, di ba? Pag ano, whisper na. Go! Yun! Ulit. Ulit. Ay, nako. Hindi yung nagsiksik. Susuntokin ito. Sino yun? 7 na. Go! Nakaalog si Kantano. Calling attention. Lagi Yung siya sinasama. Lagi siya hinihingi. Utak, Kantano, laging hinihila. Ganun pa rin yung laruan. Grabing. Yun! Nice one! Pusa! Nice one, Kuya James! Wow! 9-0. Isa pa. Isa pa. Ay, wala na. Tapos na. Finish na. 6-0. 6-0.